Thonglatu kha, David nu kha ti kan i, kan i kha tuan ti kha tikah, Ruby na hlat ko te na. So, nizan kha kan lo ti simnak ah, Satan thu sami, Satan ni kan hau sau sala, Satan sin ba ta nei hin a ti. Nizan ah, inn ah pawngpawng kan nei, kan nei cang ngai, cucu, social media in duh ve lo. Kei thei hi a ti, sala ka sala, social media koi ka thei hi ka sala a ti. A thuk zet ka ti, I love you hei thawng ka ti ah in, sala ka sala, social pa lo pa mi ka dang ti cuang lo ning a ti. A thuk zet mi le a sunglawi mi a si. Innsang kan din tikah, sala kan va lai hei duhdawtnak, nak thuk si in, duhdawtnak i Pathian a tum sunglawi zet ka ti. Tuni ah nu ni si vekin, nu pumpeknak lo le, nu i fale hrangah innsang an pumpeknak timi lam hei in thazaang kan la tlang ding i, kan thumawknak dingah Baibal ca bung thum tak run siar ding. Semtirnak tumpi 1 in 6-nak. Pathian in milai siam sala a timi kha si, ka run siar ta ding in. Semtirnak tumpi 1 a si te 26-nak. Cun Pathian in kan bangti le kanmah bangnak nei milai caw si. Pakhat in run siar ding in, Semtirnak thotho a tumpi 2 16-nak ah, Jehovah Pathian in mipa amah lawng um a ṭha lo. Amah thawn relawmi bawmtu ka tuahsak ding, tiah a ti. A pakhatnak ah kan mihmel pum bangti kan tuah ding. A pahnihnak ah mipa bawmtu ding ti kha si. Cule pathumnak kan thumawknak dingah Suahlannak a tumpi 2-nak a fate 1-nak a si pakhat ah kan siar ding. Suahlannak a tumpi 2, a fate 1-nak a si 5-nak. Levi hnam ihsin mi pakhat a feh i Levi fanu pakhat nupi ah a ṭhi. Cule nunau cu fa a von i fapa a hring. Cun cunu in amah cu naute hmelṭha a si ti a hmuh tikah thla 3 sung a thup. Asinain naute a thuh thei nawn lo tikah naute hrangah thaithawng pawl thawn a tuahmi bawm a la i khatia le thingphung thawn a eh. Naute cu cumi sungah a ret i tiva kap elte rul lakah a itter. Cule a unu cun naute parah ziang a cang pei ti thei dingin tlangram ah a ding. A fate 4-nak ah a unu cun naute parah ziang a cang pei ti thei dingin tlangram ah a ding. Pakhatnak, cun Faro fanu cu khuala dingin tiva ah a vung ṭum. Cule a fala pawl cu tiva kap tluan ah an feh. Cule elte rul lak i bawmte a hmuh tikah va la dingin a siahhlawhnu a hei thlah. Cule cunu cu an um tikah naute a hmu i ngai mipa naute cu a ṭap. Cule a parah lainatnak a nei i, cunu hi Hebru mi pawl i fate lak i pakhat a si, tiah a ti. Cun Faro fanu hnenah a unu i naute hnawh i lo pehsaktu dingah Hebru nunau lak ihsin hnawh i fawhtu ding na hnenah ko ding ka feh pei maw, tiah a ti. Cule Faro fanu in a hnenah, feh aw, tiah a ti. Cun cunu te cu a feh i naute nu cu a ko. Cun Faro fanu in cunu hnenah, hi naute hi la in hnawh i pehsak awla na hlawhman ka lo pe ding, tiah a ti. Cule cunu cun naute cu a la i hnawh a fawh. Cule naute cu a ṭhang i a nu in Faro hnen i Faro fanu hnenah a hruai, cule fapa a cang. Cun cunu in amah cu tiva ihsin ka run suahmi si ruangah a hmin ah Moses tiin hmin a sak. Tuni ah kan thupi dingah kan run ti vekin nu i pumpeknak, nu i fale hrang lo le innsang hrang i a pumpeknak timi kha hoi in thazaang kan la tlang ding. Mother's Day, nu ni, nu sunglawi ni kan ti. A tuanṭi i a lai ah kan sim i, tuni ah tawi tuk tuan sim ta ka duh i, a tonnak ah. Hi nu sunglawi ni hi a thawk dan cu, Ann David hi unau 12 hrawng a si i, a unau tam zet kha damlonak ruangah an thi. Cutin hi nu hi a ṭhanlen vivo tikah, nu pawl bawm in, cule amah community ah thil ṭha tampi tuah in caan a hmangmi kha a si i, A nu ih mi a bomnak, cumi kha theihngilh lo dingin a nu sunlawihnak dingah himi nu sunlawihmi hi rak cangsuak dingin hi a rak zuam ih, cutiin 1914 ah US President Wilson in May 12nak hi rampi ih hman dingin nu ni, nu sunlawih ni hmang dingin an rak nem 1914 ah. A tlangpi a rak ruahnak ka ti vekin hi Anna Jarvis in a nu pumpeknak, a nu ih mi a bomnak, theihlonak ah a nu sunlawihnak dingah a rak tuah ih a rak suah dan kha si. Tuni ah nu ni kan ti tikah mi hrekkhat hrangah cun tuk lo mi kan um. In duhdaw zettu kan nu pawl in mual rak liamsan zo. Cumi pawl hrangah cun ruahsiatmi zet tla bang a si men thei. Mi hrekkhat in lungawi zetin kan nu le kan sunlawih lai ah a nei lo lotu hrangah cun ruahsiatnak kan si men thei. Natu le i pha kan la tlang ding. Amah ca Baibal cang run si. Pathian in minung a sersiam ding tikah kanmah hmuihmel keng in kan sersiam ding a ti. Kan Israel hmuihmel kengmi ah pakhat ka van lak ding ti ni ah Pathian cu duhdawtnak Pathian a si tikah minung in sersiam tikah hi duhdawtnak lang dingin minung in sersiam. Cule kan nu pawl tu a um nawn lomi mual in kan sersiam tikah Jesuh lam si loin kan nu le pawl kum an rak peknak, fale in duhdawtnak, an rak peknak pawl kha mang le sal in tuah cun nangmah le keimah caan kan si. Caan a si. Kan nu le pawl duhdawtnak an langtermi, kan par in langtermi kha kan unau pawl hnenah, kan kiangkap ummi pawl hnenah langter ding hi kan nu le pawl in kan mawi tak in kan ta si. Ruahsiatnak lam si loin kan nu le pawl an theih tuahmi an pumpeknak kha mang le sal in mi hnen ih hmangsual ding kan si timi te kha a hmaisa ah nu ih kan sermi pawl kha a van peknak malte run nei ta ka duh. Cule kan lam lala ah, tunah kan nunkum ah Christian timi nu pakhat kha a fapa, ka hei te kha si. Ka hei mi a si, a tuahmi cu ramdang ah US ram ih ummi a si, ramdang ah a feh ih vacation a feh, a fapa kha inn ah amah te a tuah. Nu kha fapa caan ih tlangval kha nuam thiam in caan in van hmang. A rak kir sal tikah cun cuih naute cu ruathau in lungpawl thawn a thi zo. Cumi kha thei a si tikah cumi kha thawng an thlak. Thawng an thlak hi hmuhmawh ding zianghman um lo, hi nu cu minung ramsa hman in fate a nei tikah a duhdawt a si. Ramsa hman bang lo mi nu a si ti khan kan Pathian den. Cuti kha lamlak kan sim duhmi cu nu tam zet, nu hrekkhat lala cun kan fale ramsa hman bang loin duhdawtnak langter thiam lotu, fale ngaihsak thiam lotu, fale thangṭhattu tampi an um lala. Hi pakhat ah American Anthropological Association timi ah cun nu naute ih nu 200 hi a tlangpi kum khat ah an fate hi an that ti a si. Naute hi a thi tinak a si, a lam ruangah. Hrekkhat cun ramsa hman bang lomi nu tampi an um. An fate an ngaihsak lo. Kum khat ah naute 200 rori, mawhnak nei lomi, ṭialva theidan thei ti lomi, ṭialva theidan thei ti lomi, kum khat ah naute 200 hi Jesuh a thi ti a si. Pathumnak ah kanmah lakah cu kan um lo ding ih, cuvek nu rak nei duh dah zo cu kan um pang khal a si lo. Tuni ah pangka hmangin, hi a si kan nu le pawl, cuvek rak si hman sehla kan ngaihtuah thei dah mi timi lam in kan pe duh lo ding ih, cuvek man ve ka duh, mi hrekkhat cu ram farah tuknak ruangah, zirnak nei mal tuknak ruangah, lo le mental issue kan ti ding ih, mental illness kan ti ding ih, depression maw, cuvek tam taknak ruangah fate kilkhawi thei loin, fate thlauthla in, fate kha zuar in, sumpai an duh ruangah an farah tuk tikah fate kha zuar in, caan hmangtu nu tampi kan um. Cumi cu fate an duhdawt lo cu a si lo. Cu Philippines ram cu vek ah a tam tuk in ka thei ih, an fate rori kha sumpai an ṭul tuk tikah, ei ding an nei lo tikah an fate kha an zuar ih, sumpai cu zetin, thil khat cu zetin an zuar ih, cutin ei le in an neih theinak ding fate zuartu kha an um ih, cun nu hrekkhat cun fate duhdawt cingin fate zuar, fate ngaihsak lo, si lo le nupa cu fate ngaihsak thei lo ko tampi an um. A danglamnak a te ka thei ah ka van sim duhnak a si. Curuangah cuvek ih a rak ṭhanglianmi fale kan um pang khal a si le, kan nu le hi duhdawttu ding, theithiamtu ding, ngaidam sawntu ding, Kan nu le pawl hi thazaang petu ding sawn hi kan sinak kha tu nih run sim ding. Curuangah nu le pa cu fale duhcing in farahnak ruangah, nupa thinawknak ruangah, fate ngaihsak thei lo tampi a um ruangah kanmah sawn hi thei thiamtu ding kan si. Curuangah himi mai thu le ka zakal a cang duh lo ding. Hi pakhatnak ah zong sala ka duh. Rinum zetmi nu pakhat. Amazing Grace kan thei dah ding in, Amazing Grace phuahtu pa hi a hmin hi John Newton a si. John Newton hi a pa hi Tupi Thianghlim pa hi phungsim lenglennak hi sumdawng pakhat a si. A nu hi a si. A nu hi taksa lamah ṭemtai zetmi a si. A tuberculosis TB natnak neimi, taksa zet neimi nu hi a si. Cule amah hi mi cak lo zet, mi ṭuantlai zet. Cule minung a si nan hmansehla thlarau lamah a cak tuk, zumnak lamah hngetkhawh tak ih dingmi nu hi a si. Cule mi tuahmi cu John Newton kha hrelh lo. A nei lo kum 3 a si ah a nu in taksa lamah cun ṭuantlai zet. A caan tam sawn hi ihkhun par ih caan hmang ih khuasami hi a si. Nan hmansehla thinlung lamah zumnak hngetkhawh tak a nei ih hi ka fapa hi Pathian thu ah a thinlung lengah si le hi ka zirmi mi nih ni khat ni ah amah sihhmuhtu nunnak petu minung tampi kha malsawmnak thangtu a si ti a thei thiam tikah, dam lo thil in, ihkhun parah caan hmang thil in a tuahmi cu a fapa kha him ret hlah a si. Bible ca tampi ca a si. Cule catechism kan ti, Bible doctrine tawi takte hi sim aw dingmi pawl kha a fapa nakah te si lai si a nu in a si ringring. Cutin caan a nun a hmanpi ringring ih kum 7 tiang a caan kha a hmanpi. Nan kum 7nak ah tawn ka ti vekin a nu kha damlonak nei a si tikah, kum 7 a si tikah a nu in mual a liamsan. A nu in mual a liamsan ih a pa in rei lo te sungah nupi a nei. Nupi dang a nei. Nupi dang a nei tikah a nu cun a pa in nupi dang a nei ruangah nau an pa lo ih mi John hi, John Newton kha duhdawtnak, ngaihsaknak zianghman pek thei nawn lo ruangah kum 11 a si tikah himi pa hi a pa kha thlun in a ti, phungsim lenglennak ah Tupi Thianghlim parah a cah ti si. Cutin, cutin Pathian tu pawl kan a si zet, a nu tu zet a mawi lo zet tikah a nu in cami pawl hmuahhmuah kha tuah cun a hngilh. Kum 5 te pawl si cutin, kan sia kan in nuncan ziaza ṭha lo zet ah kan hmang a si. Nan hmansehla, himi John Newton hi 1748 March ni 10nak ah amah hi meitlang na mel sal ding ih sal pawl phurtu Khalai cu Africa ram lamah sal khan va la ih ram dangdang ah kan tlan zuar ih cuti cu va ṭuantu hi a si amah hi. Cuti March ni 10, 1748nak ah cun, khati sal pawl kha zuar in, caan a hman rero lai ah, Tupi Thianghlim par ih um lai ah, John, thli nasa takin a hrang ih, an tinbaw kha a siat. Cule an tinbaw kha pe suk thei in a thlen tikah, New a thlacammi cu, Bawipa, in lui suak aw, Pathian taktak in si le in lui suak awla, ka dam sung nangmah lawng ka lo rian ding ti kha khukbil ka si. A nu a zirmi kha mang ih cutin, Bawipa, na nung taktak a si le, Pathian taktak na si a si. Himi sawm sung in luatnak in pe awla, ka dam sungah nangmah ka lo rian ding a si ti kha John Newton cun Pathian in a kan thlacam. Cumi kha cun mei thlipi kha a dah ih, cuti luatnak a si. Cumi si himi in John Newton ih a nunnak a thleng ih, Pathian lamah pum a pe ih, piantharnak a co ih, caan a liam vivo tikah, himi slavery, sal zuar le lei ihsin kha, himi hnaṭuan kha a bansan ih, amah kha Bawipa ah a cang. Cule caan ah Amazing Grace timi hla kha a phuah ih, tuni ah Amazing Grace timi cu mi hmuahhmuah kan duh zetmi, kan sa tikah kan thinlung in thlengtu, kan thinlung in sihhettu a si. Amazing Grace. Kan thei ding ih, kei ka hmi hla ka sak tiah ka duh. Kei ka van thei, ka van rel tum nain, ka ngan timi ka ngan hna lo, ka van rel lo ding ih. Cutin, cutin ka van sim duhmi cu, a nu cu taksa lamah ṭawngṭai zetmi a si. Ihkhun par ih caan hmang ringtu a si nain, a fapa Pathian thu ih a thlun theinak dingah, a thinlung sungah Pathian thu hi sim cingken dingin a nu in keimah Bible ca siarnak in, catechism zirnak in caan a hmanpi tikah, caan tawk sungah cun lamzin tiang a feh hman thei. fim le fai tikah Pathian amah tel lo. Cumi cu a hmuitum peknak, a lunghin umnak a si. Cun kan zohpi ding i, ropi zet thotho, mi duh a thinheng um zet, damlo thil hmanh in a fate kha cu lo cang ka tu kha si. Cun duhnak ahcun, thlacamnak hi ropi zet i nu, kalsan thei lo nu thu hmanh kan zoh ṭhan ding i, kalsan thei lo i, Mary bang kha, 1838 a suak i, England ah i suak i a si. Anih cu Khristian innsang i ṭhanglianmi a si. Cule kum 15 a si tikah a pa in dan i hnaṭuan dingin kha hnaṭuan kha hawl sak. Cutin dan, hi dan i hna thawhnak ahcun a kiangkap i minung pawl kha Khristian biaknak sakhua hi ralkhattu, biaknak i thiang lotu pawl hi an si. Cumi lak hi kalsan thei lo, ṭhanglianmi lo tikah, thlacam a dai sang, Baibal cu lungzet, lungsim hau zat ah a tang. Pa thawn an kehthawhnak tla kha tampi kha a siar. Mipa ti cu kan thinpoi deuh tla si ning, kan tong a mal deuh tla si ning. Fapa lulu zet hi cu pa cun kan sim an duh lo si lo, kan duh lo si lo cu. Kan tlawm deuh kan thei. Thlarau na kut kha he oi kan kan pa kan thei. Cuti a pa cun hi a fapa hi duhdawt in a san thei lo nain, a san thei lo nu cun thinheng takin duhdawtnak thawn, thlacamnak thawn hi a fapa kha a caan a hman ti. Cun a nu a theihmi cu, hi ka fapa ka tuah theimi sang bik cu thlacamnak a si. Thla ka camsak ding i Pathian in ni nikhat ni ah a nunnak hi a thleng ding a si timi kha zumnak kha a nei. Kum 15 a si hnu ah, kum 17 sung, kum 20 sung cutin Pathian ngaihsak lo, lulu zet, nu le pa thungai lo cu caan kha hmang. Hi a nu cu voikhat cu a fapa hrangah thla a cam i, thla a cam ding tikah a naute inn ah peng 50 tluk hlami, a tlun ihsin peng 50 tluk hlami hmun ah khan thla a feh i, a nu cun a naunu inn ah thawngin cule room pakhat la in room kha tuah a feh i, Pathian hnenah thla a cam. Bawipa, ka fapa hi rundamnak a co thei lo in seh, thlacam ka bang lo ding ti kha, cuti thimnak a tuah nu in, cutin a fapa kha san thei lo hna ka thla a cam. Nazi 1 thla a cam, nazi 2 thla a cam, nazi 3 thla a cam, nazi 4 hrawng thla a cam tikah, Pathian in nunnak hi hna a tuah in tuah simmi cu na fapa hi a thleng aw ding, na fapa hi a piangthar aw ding. Sorry, theihnak kha Pathian a thinlung ah khan kha thla a camnak a pek tikah, nazi 4 hnu ahcun lungawi thusimnak in Pathian thangṭhatnak in kha kan san thei lo mi ti kha a rak lo. Cutin thla a cam rero ngai ah mak zetmi kha kan san thei lo kha inn ah rak um tawn i ka ti vekin a pa library sungah um har zet le ka iam lo zetin ka tlan hmang in ka hmuh dangdang kha lai a siang a rian iam lo zet. Nain cutin caan a hmang rero lai ah cabu pakhat a hmuhmi cu Paul Retreat timi cabu te kha a hmu. Cumi cabu cu a van kau tikah Jesuh Khrih ih in thehsakmi, cross ih in thehsakmi ruangah cathiang ih kan sual ngaidam a si timi kha himi hmuhsak thei lo cumi caan ah kan hmang si. Cumi a nunnak ah cutak lam a rundamnak kha co. Lungawinak in hngak khat. Amah kha cu a nu ngai pali cu thla cam lai ah Pathian in hna tuan ih a sawn kha pe ih cumi hna rori ah an inn ih a fapa nunnak ah Pathian in ka tuah ti bang lo. A nu cu kan bang. Cule a nu hna nih kan sang hnu ah an inn lam ah kir le sal tikah a fapa khan ka va lei sal ih a fapa, ka nu, ka ṭha, ka ṭha, ka lo sim ka nei so ko, a ti. A nu nih timi cu, na simmi ka thei cia ti. Na nunnak kha Jesuh Khrih in a pe si lo maw si? Rundamnak na co si lo maw? Pathian nih theihnak in pe ti kha a fapa kha a kan ti. Cutikah a mak zetmi cu a nu thlacamnak, a fapa kha kum tampi thla camnak kha Pathian nih a theisak ih, Pathian thei lo nunnak kha a danglam ih rundamnak kha a co. Cuti ahcun, a mi missionary ropi tak, thlarau lo tampi run suaktu, amah mah missionary taktak a theinak a thleng in, cuti theinak a thang tak a kar a sau. Cumi cu ziangmi ruangah a nu thlacamnak a si. A nu rinum tak ih thlacamnak a Pathian a si. Pathumnak ah, kan tuanah Baibal ca mitu ah kan run siar ih Moses ih nu nunnak ah mi kan thei lai deuh mi kha si. Faro kha Joseph thei lotu Faro siangpahrang thar kha Izipt ram ah a rung lo tikah Israel mi pawl kha an kum vivo tikah an rap ih ziang tuah ti si lo. Cumi nunau pawl ih an sungmi mipa hmuahhmuah cu thah si ding ti kha thu kha a pe ih, cutin mipa an sungmi fa hmuahhmuah cu thah a si. Cuticun Moses ih nu cun fapa an sung ve ih, thah a si lonak dingah a tuahmi cu a fapa kha kum 3 sung a thup ti kha a si hna sungah. Moses nu le pa in a fapa kha, an fapa te Moses kha a thup sawn cu, Nile tiva sungah an thuh kho nawn lo tikah a ti. Bawmte sungah khan kha an ret ih an fapa kha khuaitirul lakah, tiva lakah khan kha an ret timi hna sungah kan siarmi kha a si ih, cumi um tikah cuti malte ka sim ta ka duh. Moses nu nunnak hi a thawknak ahcun, let me say, tuah ti seh, a fapa nunnak kha Egypt ah kha poi an thah lonak dingah, amai fimnak cun, amai thiamnak cun, a naute kha kum kha cun, na thla 3 sung ka dum thei nain, thla 3 hi naute hi ka kei ka hung tum ding maw si le, a nunnak ko si ding a si timi hna thei. Cu Pathian kut sungah a hlang kho ve maw? Bawipa, mi an in sak u. Bawipa, kan i fimnak cun ri neimi a si. Nangmah in un in Moses nu khal cun hi naute cu puan sungte ah cun ret in, bawm sungte ah cun ret in, a hei ret ih, cumi zohtu dingah a u nu te a ret ti a si. Hinak sungah tuni kan lai duhmi cu Moses nu nunnak ah Pathian a rinsan. Amai fimnak, amai thiamnak kha a rinsan hman sehla, cumi cun ka fate hi a thi pang ding ti a thei tik. Kan kut sungah a ap. Cu lo hman si loin hinak sungah a u nu te timi hi tuni ah hngak ka lak ta deuh ka duh. Miriam hi a si. Cumi caan ah Miriam hi kum 7 mi te a si. Kum 7 ti sehla, kum 7 hna ah kan dah ti a si kan um. Hinak sungah um hi na lo si a. Cumi nan sa kan thei. Ka fanu te kum 8 si a si. Kum 9 a si. Kum 7 mi a si na Miriam hi. A nu ih hi ka thunun thei, a zirh thei ti hi, hinak sungah hi kan zoh tlang ding. Cui Moses ih u Miriam hnenah a rel timi cu na naupa hian a cang timi kha tlang a lo zoh lo ding, hawte cu kha kan thawk ding a si. Cule a u nu te cun cu an naupa Moses kha hian cang ti thei duh ah tlang a lo zoh a zoh ring lo. Fate panganak hna hinah cun Faro fanu cu khuala ding in tiva ah a vung kun cule a fala pawl cu tiva kap tuan ah an feh. Cule khuaitirul lak ih bawmte a hmuh tikah va la dingin a siahhlawh nu a hei kham. Cule cumi cu an on tikah naute a vui ih ngai hnik, mipa naute cu a ṭap. Cun a parah lainatnak a nei ih, cumi hi Hebru mi pawl ih fate hnakih pakhat a si, tiah a ti. Cutiin Faro ih fanu cu ti khuala dingin a ra ih a fala pawl hnenah cui bawmte kha an hmuh tikah va la dingin a fial, an va la ih an run ong tikah cun Moses naute a ṭapmi kha an hmu. Ka hrangah pekmi ka duh zet ih cun Faro fanu hnenah a u nu a ti, naute nawi lo peksaktu dingah Hebru nunau lak ihsin nawi sawhtu ding na hnenah ko in ka feh peng maw, tiah. Hi kum 7 mi te fimnak a ralṭhat zia, a nu a thunun thei zia hna in fofo khat in hmel a. Cutiin cui naute cu an vun la, Pathian khal in hna a ṭuan ih, na Faro ih fanu na nei. Moses ih u nu Miriam kha ka kai lo ih, hi naute hi lo ti khawmsaktu dingah mi ka lo hawlsak pei maw? Hebru nunau ka lo hawlsak pei maw? Tiin ralṭhat zetin le fingvar zetin kha siangpahrang fanu rori hmai kha ka hmu. Cumi phen ih nunzirtu cu zo si, tahbehtu cu zo si, cuti ralṭha dingin, dinglam dingin ṭongkam thiamsaktu cu zo si. Moses sal an tan lai ah, Egypt mi pawl in sal ṭha zetin an hrem lai ah, cumi cu caan hmang cing si man, a te zir hi a thau thei lo si timi siang ka ti hna lai. Pathian rinsannak thawn, zirnak thawn, tahbehnak thawn, nunnak thawn a thlun ding a. A tak ti ma hau ni kum 7 mi te cu siangpahrang fanu rori kha ralṭha zetin a bia ih, cutiin duhsaknak kha Pathian a tho tikah Faro fanu timi cu Hebru mi nunau va ko aw a ti. A va ko tik khalah hi Miriam ih va ko mi cu Moses ih a nu, amai nu rori kha va ko in, cumi nu hi nawi lo sawhsak ding a si ti kha a fim zia. Cu kan fate hi kum 5, kum note si lai a si hi, nu le pa in nun ṭha te kan si lo si le, sungzau zawk, Israel a danglam theitu, nunnak in suak theitu tiang hi, hi kum 7 pawl hi an tum suak thei a si. Cuticun Faro fanu a timi cu, hi naute hi zo in suahsak awla man ka lo pe ding a ti ve. Si maw sia hi? A nu Pathian a rinsannak, a nu taimak sehsa cu a kilkhawinak hi tuah cun amah i pek a si. A fapa rori zo a suak a, a kilkhawinak cu lo hman si loin, siangpahrang fanu rori nih paisa a lo pe ding a ti thei. Cuticun a dang zetin a nu kilkhawi i, hnawi tuah cih nawn lo hnuah, hnawi a thei hnuah, Moses nu cun a fapa kha Faro fanu hnenah a hei pe leh sal. Tuni ah mi pakhat thu kan zoh i, pakhat cu rinum zetin Moses nu kha an bawm aw i, damlo ve si pakhat cu, pumawh ding tampi nei ko ding a. Cumi cu a fapa a duhdawt ruangah, a fapa in a nei theinak dingah, a fapa a thinlung tuk i malsawmnak co theinak dingah teimak seh a nu nei seh. Moses nu cu an bawm aw. Pakhat sile, fapa duhdawt zet sihmanhsehla Pathian hnenah thlacam dai thang loin, Pathian nih aw a theih hlan tiang, Pathian nih a sawn, na fapa hi ka pe danglam mi tiah theih hlan tiang Pathian ka buan in caan hngak bang. Cutin thlacamnak ah Pathian a thang lo in a si. Cutin zoh duh ding i, kan nunnak ah kan nungza, kan nungza, 2025, nang tu ka sim ding. Tuzah ka nu hi, 2005 Malaysia ka suak kha ding. 2007 ah Malaysia, 2005 Malaysia ka suak, 2007 ah ka rak suak ding. Kan duh zetin, kei ka nu le pa, ka nu ki thang in ka si tikah. A nu duhdawtnak, pa duhdawtnak te ka si, duh zetin hi ka thei tikah. Ka nu nih ka in duhdawt ngai ko maw, ti hi rinsannak nei thei ka si. Cutin ka thinlung kha a um i, hmanhsehla ka nu in email te kan rak kuat thei tikah, a ngahmi ka fapa thla kan lo tumsak in, thla ka lo tumsak in, nu pawl in thla ka lo tumsak in, thla tumsak in, kan i pa pawl cu van tumsak ah, ka van i thla ni, kawl a kan tumsak in, van tumsak in kan rak thei lo i tio. Nu cu kan lo tumsak an ti, an tumsak ngaingai. Ni zan hma sia pa sim i, Hinak ka rak sawm i, rinum zet i thla cam ning cu nu pawl an si. Nu pawl i thla cam ngai si, pa rang, dang rual lo ding si. Cutin ka nu caan kha ka fapa, thla lo tumsak in. Ka lo duhdawt tuk, ka lo ngai tuk, i thla na kuat in ko. Ka thinlung ah mei duhdawt ka rak in duh zet thei, hmanhsehla hi technology cangah hi ka van siar tikah, ka van siar mi cu ka nu nih ka duhdawt a si. Ka nu nih ka ngaihsak a si. Ka nu nih a kan hmuh a si ti ka theih tikah lungawinak ka khat i, kum a ram tuahmi kum 8 hrawngah Singapore pa ka ra i, ani hnenah Pathian ka sak in USA ram kha, sang in, quarantine lo sang kho tikah, lam i kan kan kha kha lo e. Cule ka duh tu ni cu, ka fapa te ina na kan tu hi, na kut sungah paisa kha nei maw a ti. Na nei sile, ka fale in sang ah dollar 4000 a rak pe ding a ti. 4000 kong sin ka thei. Cucu, sama sama pa, himi paisa hi na nu in na man sangah a lo pek mi si. Sakawr ka ṭuan tikah, a ka leh ding. A lo kuat thei lo ka na he sin, i kuat thei mi si ruangah, a cohlang lo si. Khilam ah ka vun sim ding, ka nu hi Kawlram ah um tu ko ka rak. Ka kuat thei mi ka thei a ling le le kan. Ka vun sim ding mi cu ka nu in duhdawtnak, ka nu in saknak, Nu ih thinlung ah cun fate an thinlung ding, fate an ti thei ding hi nu ih an tah duhmi a si. Fate an thangso ding, fate nih an uk ding an duh lo tikah, paisa in kuat cu lo hmanh seh ka nu timi cu ka fapa, mama tu hi in ka lo reh sak, ka lo reh sak in ti. Na sim sile, na duh duh na tuah thei, in ka sak thei, ka ro in ti thei in ti. Ka nu duhdawtnak hi ti hi a thuk zia, a sang zia hi ka hmu. Sihmanhsehlaw ka nu tuahmi cu ka upa hnenah in a leisak. Ka nau hnenah in a leisak. Kei umnak inn hi ka naupa hnenah a si. Ka nu sinak ah a him zemi a si. Zalsangmi a si lo. Nain Pathian in mal a sawm i, cuti amah cu par ding thei dingin, fale sangah inn lo kan leisak thei dingin Pathian in a leisak. Cumi pawl cu kan hmuh tikah, nu duhdawtnak hi ka thuk ve. Nu duhdawtnak hi ka sang ve. Cutin ka nu hi, duhdawt zia hi, ka van hmuh fiang dih lo tikah, ka nu le pa hi ka nu in ka ti vekin, Fale an ṭhang ding. Fale mi an dang ding hi an duh bikmi a si. Nu ih sung le kan phut zia kha himi ka run sim duhnak a si. Cu khalam ah kuan a run rel u. Si. Cu lawmah sa kan innsang nu le pawl. Fale par ih duhdawtnak an langter zia. Pasal par ih duhdawtnak an langtermi kha a sunglawi ka ti ih. Tuni ah video clip pawl ka tuah ih ka phone ka rak keng ah lo ka tuah ih. Zohtlang dingah a tuah ih um hna. Nu pawl, fate par ih duhdawtnak an langter zia. Fate par ih an pumpek zia. Langter hi pakhat te ka si. Nate ka run sim lo le. Nu hi nau an pai tikah, nau an pai sin hi an sinnak an tong thei. Nau an pai, nau an pai liam hi cang. An lo duhmi a si. An duh lomi an ei. An duh lomi ei ka van ti tikah, fate a thlaknak dingah, fate a harhdamnak dingah, an kai duh lomi rori kha pum sung in pai lai ihsin, nu cun fate a harhdam theinak dingah, fate din a bawh zo. Amah duhmi tansan in, cutin a pawsung a rei cutin pai in, fate sungah hin nunnak an rak hmu. Cule fa an run neih tik khalah, Genesis cang, sifang kan si, si lo kan thei ding i, nu pawl an simi cu, mah le mah thawn duhnak in na nei maw? Cu zeitin hi, ca tampi simi nan thei ding, ca ko kan si. Ruah ti seh, an ci tampi nau nih kan suah tikah, an taksa ṭuan ta tikah, ti phannak in an theih. Mah le mah thawk duhnak, an kan thei thiam lo si le, kan ruat thiam lo si le, an thinlung cu kan nau sinsinnak ah, mah le mah thawk duhnak tiang ah, fate ngaihsak lonak ah, an sik ko rori ah, pa in kan thei thiam lo tu si. Cuti ve kan nunnak ah, nu khalah, nu cu kan ti ve tu, zan i hmu, zan i thang. Zan ah vei tampi thang in, thang in fawh. Nau tlak an tho. Kei ko thang thei thang ka si lo, i na ka pa cu ka bang lo. Ani cu amah thang thang an ti. Kei ko thang thei lo, an tlak lo, kei ko ka kum lo. A thang thei lo. Ani thang tu le tu thang ka bang. Fawh lai ah. Nazi pahnih kha nan ṭap, thawn nan fawh, dai thawn nan fawh. Cuti zong cu nu pawl in hi fale hrangah hi pumpe in hi ca kan rak hmang zo. Cun kan nu pawl hi sun le an thu. Fate hrangah pum an peknak, fate hrangah an nunnak an hmannak, thla an camnak. Fale in, pasal pawl khal in, kan nu le pawl hi sun le lungthin sung, lungawinak langhter lungthin sung kan si. Ziangvek si loin nu le pawl hi tuni ah fate hrang lawng si loin pasal hrang khalah an ro ti. Sapa ti ka rak ti lo i. Ruang si tau tau ding. Tun pa kan sang lo i, tun nai pa na, tun ka ti ding i. Ka ruang pa ding. Ka ti, ka lungmawng. Atu in family sung mai tu na hak to, a ding lo do, tu so. Ka tan ta lo tu na sung mi tu, na ti fa tu. Mai tu lo do. Ni sung tu, in bawm tu, tu a ka ti zo tin. Kan nu le pawl, kan nupi le pawl hi in bawm tu, pasal bawm tu, pasal nunnak ah conak ding in bawm tu, khal zian mah an si. Kan hlawhtlinnak, thei zian mah tu anmah nu pawl, nupi pawl hi an si. Ni lo tu. Tangnak. Tu kan nupi pawl hi an si. A dinglam pawl hi nak tak i sai kan. Kan dawl tu. Ka dang i tu khal hi an si. Pawl, kan nupi le pawl hi sung lo tak tak mi an si. Kei ko ve ve na kha. Pathian in a hmuh lo kan milai a sersiam tikah, ziang ih a tumtah tu kha kan sim zo. Amah duhdawtnak a langnak ding, amah duhdawtnak langtertu ding kan si. Curuangah Pathian milai hi a sersiam. Cutin Luke hmangin kan hmu thei ti seh. Nu ih duhdawtnak cu a thuk tuk ih a sang tuk. Anmah duhmi phanpai fale hrangah kha ziang maw kan hman kan sia. Fale ṭhansonak dingah, fale hlawhtlinnak dingah, an caan, an paisa, an bangnak ziangkim kha hman kan sia. Cumi ziang a si ka lang ti seh. Pathian ih duhdawtnak kha a ti lang. Cumi kan va hmuh tikah, kan duhdawtnak hmangin Pathian ih duhdawtnak kan va hmu thei. Kan zoh ding. Amah Jesuh rori hi Pathian Fapa a si, sersiamtu a si. Nangmah le keimah in duhdawt tuk ruangah vancung lawmah rori kha tansan. Amah cu duhdawtnak Pathian si zia kan langter dingin, a sersiammi hmang kan langter dingin, amah rori hmang kan langter dingin, leitlun rori ko timi a niam bikmi dinhmun ah rang tumin, a sui, mi kum 10 umin, nu le pa chungah a um fawn ruangah, nu le pa, leitlun nu le pa thu kal ngai in, van Pathian thu kal ngai in, amah le amah kha thu kal aw i, tawntawn sa tlun zia tlungin, khaw siang thulungin, man sungah in nunnak hi a pe. Himi pawl Bible cu a mi si ti sile, sacrificial love kan ti timi. Kan sari pum a peknak, mi zianghman a nei lo. Cumi hi Jesuh Khrih nang le kei hrangah thutiam hi a nunnak hi a pe a si. Cule cross ah kan sualnak leiba in peksak i a thisen a suak i kan sualnak tuar in ngai. Thihnak le a tho leh sal. Cumi pawl hmuahhmuah cu in duhdawt tuk ruangah a si. Duhdawt tlak kan si ruangah a si lo. Zaangfah tlak kan si ruangah a si cuang lo. In duhdawt hrimhrim ruangah a nunnak ka tin pek in kan sungah a nunnak a liam. Vanhmun kan thlen leh sal theinak ding. Cutiin Jesuh Khrih in nang le kei hrangah kan duhdawtnak a langter. Cumi hi, hi duhdawtnak kha kan peh sinsin theinak dingah leitlun i ummi kan nu le pa hmang hi, hiti zeitin kan nu le pa le lo duhdawt. Mah cu na tuk si duhdawtnak, keimah duhdawtnak tho kho a ti. Pathian in nang le kei hi a sersiammi thil tampi hmangin in si. Cati ni ah, nu ni ah, nu le pawl hi an duhmi tanta in fale mi kan dang theinak dingah, fale an thinsak theinak dingah, pasal pawl hi vai ṭha kan co theinak dingah, kan ṭha hmuahhmuah ui loin, dang ui loin, nunnak petu an si, caan hmangtu an si, curuangah sunglawi tak hrimhrim an si timi kha timi Pathian thu kan sim thei ding si lo. Bawipa hi hmuahhmuah na zat ta a thei, na man deuhnak an le. Miṭha, pasal hrangah, fate hrangah, mirum in, si dingin Bawipa in lo in, si si hna seh. Thlacamnak ram nei ta ding. Bawipa tuni ah mi sunglawi mi hmang thei dingah kan hruai kan kawi. Bawipa kan nu zate an nunnak ah hnangam deuhnak thei te awla. Bawipa nangmah in zahnak kan pe si hna, pasal hrangah. Fale hrangah nu ṭha, nu rinum, bawmtu ṭha ah nangmah in an nun ti cak awla. Nangmah kawhnak vekin nunnak hmang thei sintu an sinak dingah na zaangfahnak lo dil in le na hnenah lungawi thu lo sim in na hnenah thla kan cam si kan Pathian. Amen.